Bula vinaka tale na turaga kei na marama o ni na rogoca tiko na itukutuku oqo. Nikua me imatai ni wasewase se imatai ni clip au na wasea tiko ena vuku ni ulutaga oqo, Awake. Awake now. Sa gauna meda yadra kina. Ia, ya na itukutuku au na wasea tiko nikua, ka vakavinavinaka, vakabula vei kemuni turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni da mai sota ena platform oqo, meda veiwasei kina ena vuku ni vosa ni Kalou. Ka levu na vakavinavinaka vua na Kalou vei au nikua, na yacaqu Viliame Tuiloucala, au vakatikotiko oqo e Tavua, ka noqu masu ni na rawa ni na tarai iko na itukutuku oqo ena vanua o tiko kina, ka vakabibi na noda waraka tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu, au sa kerea meda na tekivu nikua ena dua na masu. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki ga na yacamuni. Me caka na lomamuni ena neimami dui bula yadudua me vaka sa caka saka tiko mai lomalagi. Ni vosa vei keimami ena aua vinaka oqo, ena vuku saka ni yacamuni Jisu neimami isoro, keimami sa vakabauta, neimami iyau ka neimami Turaga taudua ga. Emeni. Sa vinaka. Au sa na vinakata meu tekivu nikua ena dua na sere, sere vavalagi, ni vosota sara, au kila ni na yaco na gauna me rawa niu na vakadewataka kina eso na sere vaviti. Ia na sere au vinakata meu lagata nikua, sere vavalagi, au nuitaka ni na vukei iko na qaqa ni sere oqo. How long has it been since you talked with the Lord? O ni raica ni gauna au vosa kina au sega ni vakayagataka na mic. Kei na gauna au lagasere kina au vakayagataka na mic ena vuku ni sega ni dua na mixer ena recording qo. Dua tiko ga na talevoni au record tiko qo, me rawa niu saga meu wasea na itukutuku e uqeti au kina na Kalou meu wasea. But that does not matter, amen? Does not matter really. Au saga meu vakayagataka na mic me rawa ni rau curu vata mai na rorogo ni domoqu vata kei na sere ena dua na speaker me rawa mada ga ni rau match taka me even na rorogo me rawa ni da veiwasei kina vakavinaka nikua. Au nuitaka ni o marautaka na itukutuku ena sere oya ka au kila ni gauna talei vei keda, o ni na raica sega soti sara ni professional na recording qo me vaka na kena e dau vakayacori. Ia, au nuitaka ni na vukei keda na itukutuku, which is the most important of all, eh? Na itukutuku au na wasea nikua, e itukutuku bibi. Ka au vinakata meu streamline taka na itukutuku me rawa ni veiraurau kei na noda vakarorogo kei na ivakatagedegede duidui eda na kauta mai vakatamata yadua meda mai rogoca na vosa ni Kalou. So it is my prayer that this message is going to reach you and bless you fully. Vakabibi na noda waraka tiko na noda lesu yani. Na ulutaga sa tiko ya, au na vosa kina nikua, awake now, a storm is coming. Dua na draki ca levu kemuni na veiwekani sa tiko i matada qo. Na draki ca qo kemuni na veiwekani, na ka kece e rawa ni yavalati ena noda bula na tamata, lotu ke sega ni lotu, ena yavalati ke. E levu ena question taka na nodra vakabauta. E levu ena yaco me na vaqaqacotaki na nona vakabauta. Levu tale ga ena vakayalia na nona vakabauta ena ilakolako qo. So our preparation, kemuni na veiwekani, is very important. Now is the time to prepare. Nikua na kena gauna meda vakavakarau kina. Ia na itukutuku qo kemuni na veiwekani, turaga kei na marama, e kena inaki me rawa ni waqaca na ka maqo e lomada ena noda gadreva na vosa ni Kalou. Ya na vuna o ni raica na ulutaga qo e tukuna tiko, awake now. Qo e dua na inspiration ga e inspire taki au kina na Kalou, ka noqu masu ni na vukei iko na itukutuku eda na veitalanoa kina nikua. Part 1 ni series qo. E sega tiko ni dua na ituvatuva meu rawa niu na tukuna nikua ni na vakacava na dede, but as long as God keeps inspiring me with new messages me rawa ni da vakayadrati kina, we will do so. Eda na toso tiko ena noda recording ena vuku ni veivakatakata. Au nuitaka ni na vakama na lomamu na itukutuku qo me vaka na kena kama tiko e lomaqu nikua. Au a tukuna tiko ena dua na gauna kemuni na veiwekani, kevaka sa lailai tiko na nomu wilika na vosa ni Kalou, if you don't have that time, okay? Se sa yali na kamikamica ni nomu vulica na vosa ni Kalou. Levu na gauna eda qai dau lai vuli Sabbath school se da lai vuli lesoni tiko i valenilotu. Dua na iwase levu ni lewe ni lotu sega sara tu ga ni vulica na nona lesoni. Na taro eda na taroga, why? Because we have a lot of time for everything else. Kemuni na veiwekani, we have so much time for every other thing but not for God's word. Ia rogoca kemuni na veiwekani, na iVola Tabu e tukuna that the just will live by faith. O ira na tamata vakabauta kemuni na veiwekani, ena iotioti ni gauna oqo, they will live by this principle, this divine principle, by faith. Eda kila ni rawa na vakabauta ena vakarorogo, ia ena vakarorogo ena vosa ni Kalou. So your part in reading the word of God is very important. But dua tale na ka e tiko kemuni na veiwekani ena itukutuku ya, which is, kevaka o wilika tiko na iVola Tabu as how we study the literatures of men, then you might not have faith. Qo e bibi kemuni na veiwekani. So na point bibi au vinakata mo wasea nikua. So when we read the word of God, we come to the word of God and have a divine, a powerful audience with our Creator. Koya oqo, koya e bucina na vakabauta. Koya e kauta mai na vakabauta, kemuni na veiwekani. So the reason why I'm starting with faith, because it is very important, because most of us don't have that faith. We have this sort of belief. So na vakabauta, so na foundation eda sa tauyavutaka ena noda lotu, ena noda tubu mai ena isoqosoqo lotu eda lotu tiko kina, we call it faith, and it is not faith. Faith is total obedience to God's word. Amen. Kemuni veiwekani, au nuitaka ni na vukei iko na vakasama oqo. Ka eda cakava oqo, ni da sa lotu tiko, we just look back ena noda bula vakalotu, eda qai align taki keda. Kevaka if we are not in the right way, then we will lose out in the perfect life that God has given for us. Okay? Na inaki ni lotu, kemuni na veiwekani, nona tukuna o Jisu Karisito, "I am the way, and I am the truth, and I am the life," is that when you come to the way, na gauna o yaco mai kina ena gaunisala oqo because of Christ, you will find the truth, and the truth is in Christ. Without him, there is no truth. Qo bibi, kemuni na veiwekani. Without Christ, there is no truth. So we need Christ every way, kemuni na veiwekani. Au via tukuna nikua, kemuni na veiwekani, na kena rawati na bula, there is no human devising. Sega ni dua na kila ka, sega ni dua na ituvatuva, sega ni dua na ka e cakava, ena cakava rawa e dua na isoqosoqo lotu me ra rawata kina e dua na bula. It is all heavenly made. This plan of salvation, kemuni na veiwekani, e talei baleta na kaukauwa, na vuku, na yalomatua, na kila ka, kemuni na veiwekani, na kaukauwa me rawa ni o qaqa kina, nona na Kalou. Amen. Koya au vakavinavinaka kina nikua. So nikua ni o sa toso tiko na bula vakalotu, qarauna vakavinaka. You might be spending a lot of time o raica tiko na isoqosoqo lotu, o raica tiko na veika e yaco tiko, qai yali na nomu rai vei Jisu Karisito. So, awake. Time to awake now. Amen? Time meda yadra kina, turaga kei na marama. Qo na nona itukutuku na Kalou personally. Vei iko vata kei au talega. Au vinakata meu tekivu ena Roma na wase 13 ena tikina e 1. Tukuna vaqo, "And that knowing the time, that now it is high time to awake out of sleep. For now is our salvation nearer than when we believed." Amen. Rogoca na kena vakavitu, tukuna vaqo, "Ia oqo ni da sa kila na gauna," that we have known the time, eda kila na gauna o keda. Kemuni na veiwekani, eda kila vinaka, dua na iwase ni tamata era sega ni kila na gauna oqo. Au vakavinavinaka vei keda eda sa vakatavulici ena noda lotu, eda lotu tiko ni Kavitu, eda vakavinavinaka na levu ni kila ka sa bau bula goti keda vinaka kina na Kalou. Ia na noda ivalavala e veicalati tiko kei na gauna da sa bula kina. Qai tukuna vaqo, "Ia oqo ni dou sa kila na gauna, sa gauna mo dou yadra mai kina na moce." If there is a time, a time that we need to awake, it is now. Kevaka e dua na gauna, kemuni na veiwekani, ena nodra, ena ivola itukutuku ni lotu vaKarisito ena loma ni gauna eda bula tiko kina oqo, me yacova na gauna e lesu mai kina o Jisu Karisito. Now is the time that we need to awake out of that sleep. Very important. Kevaka o sega ni na yadra mai ena moce oqo, kemuni na veiwekani, au na sega ni yacova na bula tawamudu. This is very important. Very, very important, turaga kei na marama. Ni sa qai voleka na noda bula, rogoca, ka yawa na gauna ni noda vakabauta. Au na simplify taka na vosa ya. E tukuna vaqo na kena ibalebale, "For now is our salvation nearer than when we believe." Kila na kena ibalebale qo, kemuni na veiwekani? If there is something that is more important ena lotu ni tamata ena iotioti ni gauna oqo, me rawata na bula tawamudu. Sega ni nomu lewena e dua na matalotu vinaka, levu, totoka na nodra vunau ira kei na italatala, kama na kena ivakatagi. Rogoca, it is very important me rawa ni da kila. Oya me rawati na bula tawamudu. Kevaka e sega, sa maumau na lotu, kemuni na veiwekani, maumau na musu ikatini. Maumau na ka kece eda cakava baleta na nona rawata e dua na tamata na bula tawamudu e tiko vei Karisito. And we can miss it. Just as it is in the past. They have missed Christ. Why? Tukuna o Jisu Karisito, qo rogoca. Tukuna o koya, dou vakasaqara ena ivola oqo. Dou nanuma mo dou rawata kina na bula tawamudu. Ia na ivola oqo e tukuni au tiko. And what do we do today, my dear friends? Au kerea mo na tauri au vakadodonu, kemuni na turaga kei na marama. Au sega ni duri ke meu laveta dua na mata vakabauta ni dua na lotu. Au duri ke meu laveta na dina, baleta na dina, kemuni na veiwekani, na sereki iko, na sereki au. Kaya na ka e tukuna na King James Version, marautaka na kena vakadewa, tukuna vaqo, that the truth will make you free. O cei ya? Karisito. Not only, rogoca, he will set you free, but he will make you a new person. Tukuna o Paula, sa sega ni koi au sa bula, o cei ga? Karisito. He's very, very capable. Baleta koya ga a buli iko, a buli au. Tukuna e dua na marama dau volavola, tukuna o koya, you know, our biggest problem. Our biggest problem, keda na tamata, we're trying to correct our characters. Eda saga meda qarauna na lomada, eda saga meda veisautaka tiko na lomada. Au na qarauna vinaka na noqu vosavosa, qarauna vinaka na ivalavala ni noqu rai. Rogoca, qai tukuna o koya, we're starting at the wrong place. The first place is the heart. The heart must be renewed and to be, me rawa ni yaco na ka oqo, kemuni na veiwekani, me soli vakaoti na bula vei Karisito. Tukuna o Jisu Karisito, o koya vakayadua ena vakayalia na nona bula ena vukuqu, ena maroroya. Have you surrendered your life to God? Kemuni na veiwekani, ena itukutuku ni parofisai, we are almost, meda yacova yani na vanua me sogo kina na katuba ni loloma. And a lot of us have not given their life to Christ. They have not, they can't lose their life. We fear. Turaga, keimami sa muri iko oqo, ratou tukuna na tisaipeli, na cava na keitou isau? We have that fear. Rogoca na ka e tukuna na vosa ni Kalou, perfect love. Perfect love casteth away fear. Ia au via bolei iko nikua. O cei o lomana tiko? Eda talai ira tiko na luveda me ra vakasaqara na vuku ni vuravura oqo. Eda beca na vuku ni vosa ni Kalou. And we have just the Sabbath for it. Sabbath ga eda qai mai cega, kau kei ira na gone, vakaisulu vinaka, we take them there. We don't even buy a good Bible for them. It is not important if they don't have a good Bible. Se veve? Yes, that's the truth. It's the very truth that we live by. Bibi ga me ra lagasere. Sega ni bibi vei au meu kila o koya e kilai Karisito. Se meu yadrava na nona bula na turaga oqo, na cauravou oqo. Sa kila na Kalou, kila kevaka eda vakatavulica na gone ena sala dodonu me lako kina na gone oqo, ena sega ni lako tani mai kina. But we teach them the things of this world. And most of them will lose eternity because their mind is filled with the things of this world. Tukuna o Jisu Karisito, love not the world and the things of this world. Kemuni na veiwekani, tukuna o Paula, those who striveth for mastery, they will not entangle themselves with the cares of this world. You cannot have both. You cannot serve two masters, my dear friends. You will have to choose. Sa cavuta tiko o Jisu Karisito ni o ira kece vakayadua era lomani vuravura, they will not have the love of the Father. What is the love of the Father? Rogoca na ka e tukuna o Jisu Karisito. Ena nona vosa sara ga, cavuta na nona vosa ni sa i koya oqo na loloma ni Kalou mai lomalagi, lomani keda kina na kai vuravura. Qai solia kina o koya na Luvena duabau ga. O cei na Luvena duabau ga? Na Gone Turaga o Jisu Karisito. Rogoca, he is the love of the Father. If the life of Christ cannot be manifested in this body through the Spirit of God, I will not have love. And if I don't have love, rogoca oqo, au rawa ni vosataka, au rawa ni lagata na kena sere, au rawa ni lotu, au rawa ni solia na kena ikatini, au rawa ni tamata kilai ena vanua au tu kina niu tamata lotu vakayalo vakaidina. If I don't have love, taya na noqu lotu. Maumau tataqiriqiri wale tu ga. It doesn't make sense na noqu lotu. Without love, it doesn't make sense. So it is really important, kemuni na veiwekani, me rawa ni kila na tamata yadua ni oqo e dua na ivakatakilakila ni dua na tamata sa tiko vua o Karisito, ena kua ni vua na loloma. Nikua, kemuni na veiwekani, the reason we have barriers, one of the reason we have barriers ena noda lotu, because we don't have love. I'm sorry to say, but that is the truth. It is the truth spoken in love. Kauta tu mai na veivakaduiduitaki na noda itukutuku, kemuni na veiwekani. Kauta tu mai because we don't have love. Kila, o iko vata kei au, kemuni na turaga kei na marama, we are made in the image and in the likeness of God. And sometimes I'll be speaking in English, de rairai dua tale beka ena rogoca na itukutuku qo. Rawa ni transform taki na nona lotu. And let this mind be in you, the mind that was also in Christ. Noqu masu ni na vukei keda nikua. Tukuna o Paula, e daidai na siga ni bula. Kevaka e dua na gauna bibi, kemuni na veiwekani, meda yadra mai na moce e daidai. So na ulutaga nikua e tiko qo, awake, time to awake. Na italanoa ena vukei iko, rogoca qo mo wilika na Efeso na wase 5 tikina e 14. Wherefore he said, Awake thou that sleepest, and arise from the dead, and Christ shall give thee light. O koya e moce tiko qo mo yadra mai ena moce, koya e mate sara tu ga. Ka na moce, tukuna na vosa ni Kalou, e vakatakarakarataka o koya na mate me vaka ga na moce. Ni o sa moce tu o mate, o sega ni kila na ka e yaco vei ira tu na veiveisau ni gauna, tau ni uca, na ka e yaco tu, because you're sleeping. And when you're sleeping, you're dead. And we have dead Christians that are sleeping. And God is asking us to awake. Nikua kemuni na veiwekani, na message nikua vei kemuni kece na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa who love Christ. Please, do share this message. It's very, very important. Share taka na message qo me rawa ni da veivuke keda vakataki keda, baleta nikua God is gathering a people. And it is my belief that God is gathering you too. Tukuna vaqo o Paula, if our gospel be hidden, it is hidden to them that are lost. And I hope and pray that as you are listening to this word, nomu rogoca tiko na vosa qo, rogoca qo, it makes sense. Because it should make sense. It's very simple. Ena rawa ya, ena veiliutaki ni Yalo Tabu ni Kalou na nona dolava na lomaqu meu vosataka na ka sa vakasinaiti kina e lomaqu, me rawa ni semata ki na kaukauwa ni Yalo ni Kalou e tu i keri. We cannot do anything about this message, but God can. Nona na message, nona na ka kece, we open our hearts and He does it for us. Tukuna vaqo na vosa ni Kalou, O Lord, I know that it is not in man that walketh to direct his steps. And today we are directed by the Spirit of God. Tukuna na Gone Turaga Jisu Karisito, vei tukuna tale ga nikua that the words that I am speaking, they are spirit and they are life. And I hope that these words, the power of these words, my dear friends, will quicken your life. Na vakayadrata, vakabula na nomu bula vakayalo. Amen. Ya na kena inaki nikua. So stay tuned. Au vakamacala tale vakalailai, and then I will finish off with a song today. Qai tukuna kena vosa vavalagi, o koya oqo sa kaya kina ko koya, o iko sa moce, mo yadra mai, ka tu cake mai na mate, ena qai vakararamataki iko ko Karisito. Au sega ni vinakata meu vosa sara vakabalavu, but niu record tiko ga vei na dua na talevoni. I don't have proper equipments, but that is not a problem. If I can get this message to you little by little, I will do that every day. Qo record duadua tiko ga. So au nuitaka ni o na marautaka na itukutuku qo nikua. Qai tukuni vaqo, ena qai vakararamataki iko ko Karisito. Nomu itavi kemuni na veiwekani mo yadra mai. Yadra mai, vakaraica na vosa ni Kalou, veiraiyaki, raica na ka o cakava tiko, gagadre e lomamu, mo vinakata mo vakararamataki. Kila, na nona vakararamataki na tamata, e tukuna na vosa ni Kalou, ni cakava ya na vosa ni Kalou. A nomuni vosa, cina ki na yavamu. Thy word is a lamp unto my feet, light unto my path. So it is all in the word of God. Nikua kemuni na veiwekani, dua na ka na distraction e cakava tu na vu ni ca. We have time for everything. We have time for preparation for our dinner. Na kanakana mataka lailai yakavi, we have time for school, we have time for work, we have time for each other. For some people, so sa qo ga the time for Facebook. Qo, qo na ka e cakava tiko na vu ni ca me kauta laivi na noda gauna vata kei Karisito. Kila o koya ni sa vakalevutaki ga na nona gauna na turaga kei na marama oqo vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. That by beholding Christ, he will become changed. Ia qo da vakaraici vuravura tiko ena uci vuravura. So nikua da yadra kemuni na veiwekani. Kila na veiqaravi ni tiko bulabula. Secret ni veiqaravi ni tiko bulabula is to cut off. Cut-taka sara ga na veika ko vakavuna tu mai. Kanakana, na sitoa, na ka kece qo, we cut it out. Totally cut out. Cava yago vei na, yaco vei na yago qo vei na bula qo. Ko bula ga mai. But ya na nona ituvatuva na Kalou. When we get into the right way, my dear friends, not any church way, right way, we get into Christ, we get into the truth, rogoca qo, we will live its life. Amen. Nikua kemuni na veiwekani sa wawa vakadede tu o vuravura me ra vakarairaitaki na luve ni Kalou. Au wilika tale mada e dua na tikina nikua, rogoca, na Maciu na wase 13, tikina e 12, wilika mada na kena vavalagi, tukuna vaqo: For whosoever hath, to him shall be given, and he shall have more in abundance. But whosoever hath not, from him shall be taken away even that he hath. Therefore I speak to them in parables, tukuna o Jisu Karisito na nona vosa tiko, because they seeing see not, and hearing they hear not, neither do they understand. Dua na ka vakaloloma oqo kemuni veiwekani. E tiko e dua na ikumukumu oqo who is listening, rogoca oqo, to your preaching, and they don't see anything, they don't even understand. Rogoca, e tukuna na vosa bale, ni sa tu vua na tamata e dua na ka, ena qai soli vakalevu vua. Ke sega ni dua na ka tiko vei iko, rogoca oqo, it'll be taken, even that you have. Koya mada ga na ka tiko qo era kaulia. So, cherish it. While we have the light, while we have the Spirit, let us walk in the Spirit, and we will not fulfill the lust of the flesh. But kevaka e sega, rogoca oqo, o na ka lailai tiko qori vei iko, kila ka lailai ni vosa ni Kalou qori will be taken away. Will not be enough, rogoca oqo, me na maroroi iko. Nikua kemuni na veiwekani, turaga kei na marama, au vinakata meu tukuna nikua that we are being judged. Ena gauna eda veilewaitaki tu kina, eda wele tu. Tamata, turaga kei na marama, vuravura taucoko eda wele tu. Eda sega ni kauaitaka oya. Eda sega tu ni kila nikua eda veilewaitaki tiko. Eda sa tiko ena dua na gauna ni veilewai. Au qai tara ya vakamalua e liu, but I want to let you know now. Na lesu mai o Jisu Karisito, sega ni dua na veilewai. Kena ikarua, sega tale ni dua e mate ga sa kau cake tu i lomalagi. We will see those truths, my dear friends. But let me tell you today, nikua, vei keda eda bula tiko, when you still have that breath, when you still have the opportunity to choose right from evil, do so. When you have this opportunity to walk with God and to give your life with God, for God, please do so. Kena gauna oqo. Cava kena yaga me rawati vuravura? Nikua eda ogaoga tiko na ka vakavuravura. Au wilika tiko ena dua na volavola, tukuna vaqo na daunivolavola ya, kevaka iko sega ni rawa ni cakava na cakacaka ni Kalou, and you know someone is doing it, support it. Solia, ke iko solia nomu iyau me caka kina na cakacaka. Na iyau qori na sega ni yaga. Very soon, it will not have any value anymore. And that money that God has given you, or that whatever resource God has given you, whether it is prayer, whether it is transport, whatever you have, give it for the word of God. Me rawa ni caka kina na cakacaka ni Kalou. Nikua e struggle tu na cakacaka ni Kalou, kemuni na veiwekani. But o ira na tamata ni Kalou era qiqo tu na lomadra, they are still selfish and doing things for themselves. Ia nikua noqu masu, kemuni na veiwekani, ena vuku i keda na vakanananu oqo, na nona cakacaka e dua na tamata sa mataboko. Mataboko tiko na nona lotu, sega ni kila o koya na bula, na gauna e bula tiko kina, moce sara tu ga. Okay? Excuse me. Karua ni Korinica na wase 4, tikina e 4. Rogoca na ka e tukuna na vosa ni Kalou. Vei ira sa vakamatabokotaka na lomadra na kalou ni vuravura oqo, era sa sega ni vakabauta, me kakua kina ni cilavi ira na rarama ni tukutuku vinaka ni serau i Karisito, o koya ga na yaloyalo ni Kalou. Are, cava e cakava? Tevoro sara ga. Kila, kemuni na veiwekani, we are not alone. Nikua meda yadra, kemuni na veiwekani. Just look around you. Tauvimate, leqa, kavoro ni matavuvale, na vakasama ca, na veidauci, ko e laurai kea, ko i ke, ko e laurai ke, talevoni. Kei na vakatagedegede ni valavala ca, kemuni na veiwekani, it's here, but we are blind. Eda sega ni yavalati kina na noda bula. We are so blind. We are so sleeping. And God is just about to come back. And today, as we are hearing the word of God today, au sa varau tini qo vei keda. I'm telling you, na gauna ko vakawelewele tiko kina, there is a group of people God is gathering. Tiko e so na tamata yalodina ni Kalou, and I want to be part of it. And it is my prayer, o iko vata kei au, mo daru lewena na ilakolako ya. So nikua qarauna vavinaka na vanua o tiko kina. Dua na ka na binibini lotu rogo levu. They are sleeping. They don't have the truth. They don't have Christ. They don't love God. And therefore, ni kerei ira na Kalou, ka koya sa lomani au, maroroi noqu vunau, they don't care. They don't love God. They say, sa boko na ivunau. Ke sa boko na ivunau, Kei na nodra volavola o ira na parofita, rogoca qo. We have no knowledge of God. E tukuna na vosa ni Kalou that my people perish for lack of knowledge. Because they have rejected my law, I will reject them and their children too. Varau sogo tu na katuba ni loma vei Noa, e rusa tu dua na kawa tamata, kemuni na veiwekani, mai volavola tiko o Luke, e tukuna vaqo o Luke. Ena vaka tale ga kina na nona siga na Gone Turaga o Jisu Karisito, kemuni na veiwekani. Ena vaka na siga nei Noa, kana tiko, era na gunu tiko, era na vavuravura tiko, era na lasa tu, they will be doing whatever they're doing, just as it was in Noah's day, eating, drinking, and marrying, giving in, and being married. Vaka tale na siga nei Loti. Ia ni se bera ni vakamacala ya, tukuna e dua na vosa bibi, tukuna vaqo o Luke, tukuna vaqo. But first, he must suffer many things and be rejected of this generation. Kila, kemuni na veiwekani, e dua na mosi levu ni yalo nikua na Kalou. Ni dua na tamata, dua na kawa tamata, they rejecting the word of God. Ya na ka dina. Just look at us, Christians. Look at us. Dua na ka na binibini lotu vaKarisito kei na veimataqali. And God is not coming back to take all those different people, different congregations. Sega ni lako mai o koya kauta na veimatalotu kece qo, rogoca, o koya mai kauta ga o koya o ira era lomani koya. Those whose lives are dictated only by the word of God. Nothing but the word of God. Those who keep the law of God in their hearts. This is the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandments. Amen? Ya na itukutuku nikua. So, au sa na sega ni toso tale, sa na yaco mada i kea me rawa ni da na qai veirogoci tale ena gauna e tarava. But let me sing another song today. Qo dua na sere makawa sara. Au vinakata meu lagata vei keda nikua. Au nuitaka ni na vukei iko na qaqa ni sere qo. Have the clouds round you gathered in the midst of the storm? Is your ship tossed and battered? Are you weary and worn? Don't lose hope. Someone's praying for you this very day, and peace be still is already on the way. Someone is praying for you. Someone is praying for you. So when it seems you're all alone and your heart will break in two, remember someone is praying for you. When it seems that you've prayed till your strength is all gone, when your tears, oh, they fall like raindrops all the day long, Jesus cares and He knows just how much you can bear. He'll speak your name to someone in prayer. Amen. Hallelujah. Someone is praying for you. Someone is praying for you. Emeni. Amen. Au nuitaka ni o marautaka na itukutuku ya ena sere. So that's it for us now. Let us have a word of prayer. Lord, our Heavenly Father, help us now. Help us and strengthen us. Open thou our eyes that we may behold wondrous things out of thy law. For we boldly come to you to express our heart and our nothingness. We are nothing without you, Lord. Sega ni dua na ka e tu qo. And we need you. Keimami sa sega ni vinakata me keimami goleva na tamata, me keimami golevi kemuni taudua ga. Nomuni na ka kece, nomuni na iyau, nomuni na bula. Ni nanumi keimami ka vakadeitaka na lomai keimami ena nomuni ivola ni bula. Ena yalo e marautaka, we come and submit our hearts to you, Lord, now. Take it, Lord, and give us that promise of a new flesh, the promise of a new heart, the heart of flesh. And in Jesus' name we pray. Amen. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na vakarorogo. So stay tuned and gauna tale tarava. God bless you all. Please, kerekere sara, please share. Share these words. Me rawa ni da toso ena dua na ikumukumu. Eda vakarautaka tiko na noda bula ena nona veikacivi na Kalou vei keda ki na matanitu sa bera mai. God bless you, and I love you so much. And that's it for us. God bless. Vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu.